Сәлеметсіндерме, 7-ші сынып оқушылары. Бүгін біз 69 бен 74-ші бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 69-ші бет, 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. Жалғасы. Басы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырманың жауабы. 70-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 71-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 72-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 73-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 74-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы.